Haꞈ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi ngaˬ hui k'awꞈ g'a peuˬ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ teh tehˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 hk'awꞈ meˬ ha pa 21 nyi, shiˉ peuˬ nyiˇ nyi g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 4 maˬ, yawˇ ve yawˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ sheh tawˆ-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˬ teˇ hpaˍ awˬ g'uˇ suhˍ lo yawˇ k'ai leh, yawˬ teˇ hpaˍ yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ shiˍ ve pa taw, yawˇ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ. G'uˇ suhˍ peuˬ paˍ cawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ puˍ leh awˬ haiˬ nyiˇ g'aˇ, yaꞈ k'aw teˇ caˆ awˬ hk'aw lo teˇ geh juˇ laˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ mvuhˇ nyiˇ hkeh g'uiˇ laˬ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ nyi leh awˬ haiˬ chi awˬ pfuhˍ htaꞈ na nyi piˇ ve, A pfuhˍ, iˉ mvuhˇ chi nyiˇ hkeh awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve teˇ hkeh shu aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ daꞈ leh caˬ ve le tehꞈ na nyi htaˇ, g'uˇ suhˍ lo peuˬ-a ve teˇ hkeh yoˬ-ehˍ. G'uˇ suhˍ lo peuˬ-a ve k'oˆ ve chi, shu g'uˇ suhˍ lo gaˬ tuˬ awˬ pon, awˬ nu teˇ hkeh aꞈ kehˉ yawˇ awˬ chi pun g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ ve pa taw, shu g'uˇ suhˍ yawˇ gaˬ ve yoˬ-ehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ haiˬ chi awˬ pfuhˍ htaꞈ k'awꞈ na nyi piˇ ve, awˬ g'uˇ suhˍ lo peuˬ-a ve chi ve yaꞈ e k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ pfuhˍ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, awˬ g'uˇ suhˍ lo peuˬ-a ve teˇ hkeh chi yaꞈ e ve k'o lehˬ, shu aꞈ kehˉ 10 pun yawˇ yaꞈ e ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yawˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ lo laˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ lehˬ sheh yaꞈ e ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, shu g'uˇ suhˍ lo gaˬ e ve chi yaꞈ k'aw cawˇ tuˬ loˍ ve, yaꞈ k'aw maˇ cawˇ leh awˬ hk'aˇ maˇ cawˇ-a k'o lehˬ, awˬ g'uˇ suhˍ peuˬ-a ve chi kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve mehˍ tehꞈ, awˬ pfuhˍ chi yawˇ ve awˬ haiˬ paˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ, sheh k'ai paˍ teˇ hpaˍ maˇ g'a sheh yaꞈ tuˬ awˬ pon, maˍ paˍ sheˆ paˍ teˇ hpaˍ maˇ g'a maˍ yaꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ g'uˇ suhˍ peuˬ paˍ teˇ hpaˍ yaꞈ k'aw maˇ g'a yaꞈ e tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve cawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 19 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo tiˉ k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ k'aw sheh yaꞈ ve teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve k'awˍ peˍ htaꞈ haˉ pui mawˬ lonˉ hpeh k'u leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'ehˇ tawˍ lo baˬ keu ve k'o, yawˇ awˬ pon daꞈ leuˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ k'aw sheh yaꞈ ve awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'ehˇ tawˍ k'a suh cawˇ ve, hk'ehˇ tawˍ maˇ gaˬ la dawˇ k'o, yawˇ ve k'awˍ peˍ haˉ pui mawˬ lonˉ hpeh k'u-a leh, awˬ hk'ehˇ tawˍ gaˬ e tuˬ awˬ pon te cawˇ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co htaˇ chi hk'aw lo laˇ tsuhˇ g'uiˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ hpehꞈ ve, suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ chaw aˉ lehꞈ maˇ jaˇ ve pa taw, awˬ hawˉ maˇ tuˬ ve puiˉ, awˬ hk'oˆ ciˉ teuˇ ve le, hkui tcuhˉ k'o na-e kaꞈ teuˇ ve, naˉ jaˇ kuiˬ awˬ mvuhˇ hpeꞈ ceh teuˇ ve, iˉ kaˆ maˇ k'a puiˉ ve, awˬ lawn k'o yawˇ chi aˉ lehꞈ maˇ jaˇ ve pa taw awˬ hawˉ maˇ yehˬ. Chi pa taw haˉ pui mawˬ lonˉ k'awˍ peˍ hpeh k'u leh, maˇ gaˬ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ awˬ hk'ehˇ tawˍ gaˬ e cawˇ ve, maˇ k'oˆ gaˇ ve awˬ sheh yaꞈ paˍ k'oˆ ve chaw, maˇ suh suh htaˇ hk'a gaˬ luˬ e cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ sheh ngaˬ g'aw k'ai taˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo kaꞈ, yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ lo peuˬ ve teˇ yanˇ, awˬ g'uˇ suhˍ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve yawˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'awꞈ nawˉ lo g'aꞈ laˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ daꞈ jaˇ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ k'aw maˇ yaꞈ tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve. Chi pa taw awˬ g'uˇ suhˍ peuˬ paˍ cawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˇ htaꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ, ngaˬ hui ciˇ ceuˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ paˍ ceh tiˉ dawˇ chehˇ ve, maˇ heˆ, ngaˬ hui chi awˬ g'uˇ suhˍ peuˬ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui chi awˬ shu ngaˬ hui aꞈ nyi-a leh henˇ yuˬ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ shu g'uˇ suhˍ peuˬ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, hk'aˬ hk'e hpehꞈ cawˇ le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ le. Awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve, awˬ g'uˇ suhˍ peuˬ paˍ, awˬ g'uˇ suhˍ k'ai paˍ, awˬ hoˉ te paˍ maˇ g'a yaꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'aw k'ai g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ beˆ maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, ngaˬ hui g'uiˇ k'ai chehˇ ve ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ taˍ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ ve peun kuiˬ awˬ ti lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ taˍ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui g'uiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ taˍ ve chehˇ kuiˬ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ chi ngaˬ hui oˇ ve dawˇ ti lo, dawˇ law kuiˬ lo hk'a dehꞈ g'a chiˇ nyi a tuˬ loˍ ve, oˇ kaˬ lo a shu chehˇ ve le. Oˇ kaˬ lo Yeˍsuˆ chehˇ taˍ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mehˆ maˇ haˆ haˆ e te leh nyi a tuˬ loˍ ve, choˬ nyi oˇ nyi taˇ te. Ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ teˇ hk'a dehꞈ nyi leh, a shaꞈ teꞈ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hpehꞈ ve, oˇ hk'e k'o yaꞈ k'aw maˇ yaꞈ e. Nawˬ hk'aˇ suh laˬ ve chaw kaꞈ maˇ hpiˇ oˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve. K'o nyi maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to pui kaꞈ a htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ le k'o, yawˇ awˬ to kaꞈ yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ 14 maˬ ka naˉ 6 maˬ awˬ hk'aw lo, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ kuiˬ lo gaˬ tuˬ awˬ pon k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw k'oˆ ve kaꞈ a shu law le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ hpehꞈ ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve yaꞈ k'aw k'oˆ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chaw hteˇ ve cawˇ ve hpehꞈ ve, hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve hk'e le, na yuˬ leh henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve yaꞈ k'aw chi maˇ yaꞈ e, maˇ hpiˇ e, cawˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ beˆ maˍ laˇ ve. Shehˆ kaꞈ teˇ kaˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh ngaˬ hui a htoꞈ ma g'a te tuˬ le k'o, Hkriꞈ yaˇ ve yaꞈ k'aw chi htaꞈ ngaˬ hui k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ tuˬ yoˬ, g'aˇ yuˬ tawˆ tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ k'o ngaˬ hui g'a coˇ caˇ tuˬ yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ. Nyi ma pfuhˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon kanˉ g'a hteꞈ te-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ vuiˬ cawˬ leh te ve maˇ heˆ, oˉ k'oˍ poˬ pawehˇ te ve maˇ heˆ, uˉ hkeuꞈ uˉ na tcuhˉ leh suh caˍ naˬ caˍ g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ chi htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Te gaˇ k'o te, a maˇ te gaˇ k'o maˇ te, maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve kanˉ chi htaꞈ suh caˍ naˬ caˍ g'a te, hk'aˬ hk'e ceh ceh g'a te tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 11 maˬ ka naˉ 22 tehꞈ 29 awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ te taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ hto maˍ laˇ ve hkeuꞈ ve, haˍ ve, tuꞈ ve, hkanˍ ve, laiˉ ceuˬ yawˇ g'a hpuˇ ve, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ leh yawˇ te taˍ ve yoˬ. Oˇ ve laꞈ ka yaꞈ k'aw hpehꞈ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chaw laꞈ ka taˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'a k'ai tuˬ ve hpehꞈ pa taw, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ lehˬ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ hk'a sha sheh hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ htaw kuiˬ k'aˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve, maˇ hkeuꞈ ve, maˇ heuˬ ve, maˇ dawˇ teuꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te g'a tuˬ taˇ dawˇ nyi. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to kaꞈ le, hkeuꞈ ve haˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te taˍ ve hk'a shuˍ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ yawˇ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ g'uˇ suhˍ lo g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh g'uiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te coˇ caˇ tuˬ le. Shu zaꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ nawˬ maˇ zuhꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shu zaꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ nawˬ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ henˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shu hpu shi yehˇ baˬ ve awˬ yanˇ htaˇ nawˬ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shu ka keh leh jo ve awˬ yanˇ htaˇ nawˬ dawˇ cheˆ leh te k'ai chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shu awˬ hk'a leh mawꞈ k'aw hkawˇ ceh yaw leh awˬ hk'a leh chi hk'e te tuˬ oˇ hk'e te tuˬ k'oˆ htaˇ, nawˬ hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ peuˬ ve chaw g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shu awˬ taꞈ iˉ huˉ a leh nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ lehˬ k'ai chehˇ-oˬ ve chaw g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shu awˬ bon lawˬ ve tiˉ te chehˇ shiˍ htaˇ, nawˬ hk'a leh te chehˇ-oˬ ve g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ ve. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ceh taˇ chehˇ. Awˬ to pui loꞈ leh te ve awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, coˇ caˇ ve hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve, shu aꞈ kehˉ g'a hkui tuˬ ve pa taw, shu aꞈ ceh nyi leh shu hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ tuˬ taˇ dawˇ nyi. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ g'uiˇ k'ai chehˇ ve iˉ mvuhˇ k'oˆ ve chaw, shu g'uˇ suhˍ lo teˇ peˍ peuˬ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ awˬ g'aˇ chi 10 pun g'a yuˬ tawˆ ve le. G'uiˇ eˍ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi sheˍ. Shu g'uˇ suhˍ gaˬ ve chaw k'oˆ ve chaw awˬ g'aˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ shu aꞈ kehˉ g'a yuˬ tawˆ ve. Chi Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ chaw, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon kanˉ g'a hteꞈ te chehˇ ve a shaꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Chi hk'e te chehˇ ve k'o, nawˬ k'ai ve yaꞈ k'aw chi cawˇ ve maˇ yaꞈ e. Nawˬ te ve kaꞈ a hk'e le maˇ heˆ. Nawˬ te ve hk'e le awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon g'a tuˬ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw shu g'uˇ suhˍ lo nawˬ k'ai gaˇ ve k'o, shu aꞈ kehˉ nawˬ g'a hkeuꞈ leh g'a coˇ caˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ taˇ leuˇ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'a leh, ngaˬ hui shu g'uˇ suhˍ peuˬ paˍ maˇ heˆ k'o awˬ hoˉ te ve chaw teˇ hpaˍ leuˉ leh shaˍ tiꞈ g'a cawˬ ve yoˬ. Maˇ g'a yaꞈ e tuˬ, maˇ g'a hpiˆ tuˬ awˬ pon, chi pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ, aˬ htoꞈ ma loˍ la le. Ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ tuˬ loˍ la ve yoˬ. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo, Yawˇshuˆ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ Moˉseˍ geh chehˇ ve hk'e nawˬ geh chehˇ ve, nawˬ hkui sheh hk'a naˆ keu a ve hk'a peu-eˬ nawˬ bawˆ g'aˇ tuˬ ve, nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ nawˬ aꞈ bawˆ g'aˇ tuˬ ve chaw teˇ ceuˬ kaꞈ cawˬ tuˬ maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a leh na yuˬ leh te chehˇ ve ceh ceh, nawˬ lehˬ g'aˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yawˇshuˆ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ k'ai teˇ yanˇ htaˇ, k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve k'awꞈ dawˇ nawˇ ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma a yeˇ uiˍ le. G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh k'ai ve teˇ ceuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ ngaˬ hui vawˆ ciˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ awˬ vuiˬ yuˬ ve awˬ hk'aw te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw ngaˬ hui awˬ hoˉ te leh g'uˇ suhˍ lo sheh k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ lo laˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui g'a dawˇ nyi ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ ka naˉ 11 leh 19 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw jaˆ 12 g'aˇ htaꞈ ca jaˆ nyi leh k'awꞈ la htaˇ, 10 g'aˇ lehˬ chaw moˍ chaw cuˇ htaꞈ beˬ hpfuhˆ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ lo k'awꞈ k'oꞈ e tuˬ gu ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ haˉ mvuhˇ hk'a hteˇ hk'aˇ ve pa taw, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ naˬ beuˬ gaˬ suh, naˬ beuˬ gaˬ suh tcuh te ve yoˬ G'uiˬsha chi. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Moˉseˍ chi G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ ve, G'uiˬsha nawˬ chi hk'e taˇ te laˇ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve chaw htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shiˍ tawˆ la heh puiˉ hk'aw lo chi hk'e te ciˍ yaˍ piˇ leh tiˇ pehˍ piˇ ve yoˬ. Oˇ k'o G'uiˬsha nawˬ ve awˬ meh kaꞈ maˇ daꞈ pa taw yawˇ hui htaꞈ naˬ beuˬ gaˬ tcuh ve aꞈ kehˉ ngaˬ ceh tiˇ pehˍ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ htaˇ G'uiˬsha kaꞈ Moˉseˍ ve lawˬ hkawˇ hkawˇ htaꞈ na leh, oˇ hk'e k'o a shaꞈ 26 hk'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ, maˇ heˆ k'o Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo hk'a laˬ ve chaw teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ kaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw maˇ g'a loꞈ-e. Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ ceh tiˉ g'a loꞈ-e tuˬ yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chaw hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'o, awˬ moˍ hk'awꞈ nawˉ lo g'aꞈ ve chaw moˍ chaw cuˇ maˇ caweh leh hpiˇ-e ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, awˬ hoˉ hpehꞈ ve Moˉseˍ chi awˬ vuiˬ hk'a dehꞈ yuˬ leh, yawˇ ve awˬ moˍ awˬ pon G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ ve, ca taw awˬ g'uˇ suhˍ lo peuˬ ve awˬ hoˉ g'a te ve sheh k'ai paˍ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui k'ai ve cawˇ-a ve yoˬ k'oˆ htawˇ, ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ lo g'aꞈ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ cawˇ-a laˇ k'o kaꞈ, yawˇ hui maˇ cawˇ-a ve a ngaˬ hui a maˇ cawˇ ve pa taw luˬ k'ai piˇ-oˆ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha geh g'a lawˬ hkawˇ piˇ ve awˬ vuiˬ yuˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, naˬ taweh ve maˇ heˆ, pehˆ pehˆ ve chaw maˇ heˆ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 3 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, shu nyi leh g'aw chehˇ ve liꞈ mehˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ ve cawˬ ve, k'oˆ ve yaw ve, k'ai ve laˬ ve, te ve dawˇ ve, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi leh shu k'oˆ chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'o chi hk'e cawˬ ve law, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'o chi oˇ hk'e cawˬ ve law. A ngaˬ hui lawˇ kiˍ yaˇ peu daꞈ jaˇ law. A Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te ve awˬ liˇ chi daꞈ jaˇ law. A ngaˬ hui kaꞈ yawˇ hk'e le te-a k'oˆ ve, chi hk'e le te shu g'aw chehˇ ve pa taw, shu chi hk'e te g'aw tawˆ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ pon k'o, aˬ htoꞈ ma lawˬ le, yaꞈ k'aw cawˇ tuˬ loˍ ve pa taw, yaꞈ k'aw cawˇ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve yaˇ naˇ, yaꞈ k'aw chi a shu le? Yaꞈ k'aw chi lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw chi htaꞈ sheh k'ai laˇ ve dawˇ ti lo a shu chehˇ taˍ? Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai ve k'o, ngaˬ hui chaw cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'ai ve sheh k'ai paˍ hpehꞈ ve hk'e, ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ lo laˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ nyi leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh gaˬ tuˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hk'a gaˬ sheh k'ai g'a ve g'uˇ suhˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le shu nyi chehˇ ve pa taw, awˬ g'uˇ suhˍ peuˬ paˍ hpehꞈ-a ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi leh awˬ leh hk'a gaˬ k'ai-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, ngaˬ hui lehˬ shu nyi leh g'aw chehˇ ve liꞈ mehˆ hpehꞈ ve hk'e, shu awˬ g'uˇ suhˍ lo peuˬ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui yaꞈ k'aw maˇ g'a sheh yaꞈ tuˬ, g'uˇ suhˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai ve hk'e, ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ lo laˬ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ ngaˬ hui htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh gaˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui yeˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, co caˇ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Co ha yaꞈ k'aw toˇ htaˇ ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve, kanˉ te ve, toˇ ve yiˬ ve, k'ai ve laˬ ve, k'oˆ ve yaw ve, maˍ ve sheˆ ve, awˬ te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai htaˇ awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e bon naꞈ laˇ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma teˇ ma awˬ hawˉ, miˬguiˬ teˇ ma awˬ hk'oˆ mvuhˇ awˇ hpawˇ miˬ awˇ ceˬ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ko nyi teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ kaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htawˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ leh daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ ga laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'oˆ sha yaw sha maˍ sha sheˆ sha ve, na yuˬ puiˉ ve, coˇ caˇ henˇ jawˬ puiˉ ve, coˇ caˇ kanˉ te puiˉ ve, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Awˬ to chehˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ gu na laˇ sheˍ. Yehˬ k'a awˬ lawn yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ pon nyi ma awˬ hk'aw dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o kaꞈ, G'uiˬsha geh lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ. Chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve beˬ ve lawˇ ve leh chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ ci k'ai maˇ luˬ k'ai leh, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ leuˉ leh maˇ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ. G'uiˬsha nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ te tuˬ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ htaˇ, maˇ cawˇ ve k'o jaw k'ai leh cawˇ ve awˬ ceuˬ k'o te puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, mehˆ shiˍ maˇ mawˬ g'a ve haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ la ve hk'e, yaꞈ shawˉ naˆ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ ve te leh teˇ nyi mvuhˇ hk'a hpeuꞈ ngaˬ hui toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ le le hk'oˆ, loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.